Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Толон Удмуртиысь Кун Кенешлэн 27-тӥ сессиез ортчиз. Собере ик депутатъёс элькунлэн вуоно арлы бюджетэныз тодматскизы. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Кун Кенешлэн 27-тӥ сессиез ӟечкыланъёс бордысен кутскиз. Вылӥ дышетсконниосын тодон-валан басьтӥсь 20 егит муртлы Кун Кенешлэсь коньдон кузьымъёссэ сётӥзы. Парламентлэн тӧроезлэн Владимир Невоструевлэн кичӧлтэмезъя кылдытэм преми чакламын тужгес умой дышетскись, пӧртэм ужрадъёсы пыриськись студентъёслы. Сессиын арлыдоосын герӟаськем ужпумез но ӝутӥзы. Юнматэмын пенсионеръёслы улыны-вылыны тырмымон тужгес ичи коньдонлэн быдӟалаез. Со туэ быдӟа ик кылиз, 8,5 сюрс манет. Солэсь ичигес пенси басьтӥсь муртъёслы федерал бюджетысь юрттэт сётӥськоз. Пыртэмын элькунлэн та арлы бюджетаз воштонъёс. Соосъя гурт техника басьтыны чаклам коньдонлэн быдӟалаез йылоз. Строительство фермы отын бадӟым сумма кулэ на вал, со сумма чик гинэ кылемын на. И со суммаез перекинули на технику. А техника отын трос люкаськиз, документъёс сдать кары, принять каризы, а коньдон тырмыт ӧвӧл. Соин со статьяез ворсаны ваньзэ туэ арын, со коньдонэз перекинули отчы просто-напросто. И малпаськом, со где-то ноябрь толэзе со коньдонэз басьтыны уже. Сессия бере ик элькунлэн вуоно арлы бюджетэзъя кылзонъёс радъяськизы. Отчы депутатъёс но элькун кивалтэтлэн ёзчиосыз, озьы ик ёросъёслэн кивалтӥсьёссы пыриськизы. Шараямын коньдэтлэн валтӥсь лыдпусъёсыз. Ӵектосъя, вуоно арын элькун коньдэтэ ог 58 миллиард манет табыш вуоз. Уже кутыны чакламын 59 миллиард манет пала уксёез. 64 процентэз коньдон мерлык ужпумъёслы мыноз. Но та лыдпусъёс воштӥськыны быгатозы на. Ми туннэ ортчытӥськом нулевое чтение, азьланяз чакласьком, что каждая комиссия ещё ортчытоз сыӵе пумиськонъёс именно отраслевой министерствоосын, калыкъёсын, кудъёсыз ужалоз со направление, чтобы уже ку первое чтение, потом тодмо мед луоз, кытчы большегес висъяны уксё. Нырысетӥ шуркынмонэ ӵектосъя калык кылзонъёс ортчозы на. Нырысетӥ лыдӟемен бюджетэз шуркынмон толэзьлэн пумаз эскерыны чаклало. Светлана Пикулева, Александр Широбоков, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кам шур вамен выж вылтӥ ветлон нырысь дунтэк радъяськоз. Со сярысь ивортӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Со герӟаськемын дун басьтонъя пунктъёс дась луымтэен. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны чакламын Удмуртилэн кунлык басьтон нуналэзлы. Тодады вайтомы, нырысетӥ чакланъя Кам но Буй шуръёс вамен выжъёсты лэсьтон йылпумъяськыны кулэ вал 19-тӥ куарусёнлы. Но пӧртэм мугъёсын сэрен ужъёс ӝегазы. Табере тодмо ини, выж ужаны кутскоз 4-тӥ шуркынмонысен. Нош ваньмыз ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын луыны но выж сӥё-дано усьтӥськыны кулэ кадь та южтолэзе. Удмуртиысь студентъёс Приволжск федерал округысь студент отрядъёслэн Мордовиын ортчем слётысьтызы вормонэн бертӥзы. Ӧтчамын студент отрядъёсты азинтонъя мерлыко ӵектосъёсты утён радъяськиз. Асьме студентъёслэн «Песенник РСО» проектсы вормисе потӥз. Сое улонэ пыӵатыны коньдон висъяськоз. Со сяна, Удмуртия студент отрядъёслэн штабъёссылэн кивалтӥсьёссылэсь кенешонзэс радъян, Кам шур вамен выж лэсьтонэ пыриськем но «Ми ӵошен» нимо интернет-квестын вормем понна дунъямын на. Туннэ Удмуртиын студентъёслэн 82 отрядъёссы. Соос пӧртэм удысъёсъя тыршо: нылпи лагерьёсын, чугун сюрес вылын лэсьтӥськон, катрадлыкез утён удысъёсын но мукет. Удмуртиысь егитъёсты адӟыны луэ Россиысь пӧртэм каръёсын. Вераны кулэ, вуоно арын элькунысь студотрядъёслы 50 ар тырме, солы сӥзьыса книга поттыны чакламын. Удмуртиын туннэ егитъёслэн этнокультурая «Удмуртия — наш общий дом» нимо лагерь сменазы усьтӥськоз. Со ортчоз «Дружба» лагерен 30-тӥ коньывуонозь. Туэ отчы 12-ысен 16 аресозь 80 пала егитъёс пыриськозы. Сменалэн программаез кылдытэмын пӧртэм выжыысь калыкъёсын, соослэн сям-йылолъёсынызы тодматскон вылысь. Мастер-классъёс, шудонъёс, акциос — ваньмыз со егитъёсты ог-огенызы огкыл шедьтыны, ог-огзэс валаны дышетон вылысь радъяськылозы. Сменалэн йылпумъян люкетэз «Ми пӧртэмесь, но ми котьку но ӵош» ӧтён улсын ортчоз. Ижкарысь Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонлэн конференциез ортчиз. Ужрадэ люкаськизы движенилэн 80-лэсь трос азьветлӥсьёсыз. Кенешизы ньыль ар ӵоже лэсьтэм ужъёс сярысь, быръизы выль правлени но огазеяськонлэсь выль ӵектосъёссэ эскеризы. Туннэ нуналлы нылкышно кенешлэн ёзэтъёсыз кылдытэмын 13 ёросъёсын, Вотка но Можга каръёсын. 2012-тӥ — 16-тӥ аръёсы Удмурт нылкышно кенеш движение нимысьтыз саклык висъяз удмурт семьяен ужанлы, анайлэсь данлыксэ вӧлмытонлы, анай-атайёслы но пиналъёслы удмурт кылэз гажан мылкыд пыӵатонлы. Туэ Нылкышно кенешлэн тросэз ёзчиосыз вань удмуртъёслэн съездазы пыриськизы. Отын соос ӧтчамлэн резолюцияз семьяен азинлыко ужанъя дэмланъёс пыртӥзы. Ивор вӧлмытон ёзъёс пыр данъяно синмаськымон семья дунлыкъёсты но тазалыко улонэз. Нылпиосты школаосын сюдонэз чаклано. Трос нылпиё но ёрмыса улӥсь семьяослы юрттэт сётонъя ужрадъёс, проектъёс чаклано. Мукет министерствоосын, ведомствоосын, интыосысь ас кивалтэтъя ёзъёсын ӵош радъялляно гуртъёсысь нылпиосты эмъянэз. Удмурт Элькунысь кивалтэтэ вазиськоно гуртъёсын фельдшер-акушер пунктъёс усьтыны, медикъёсты кутыны курыса. Тазалыко улонэз туннэ Нылкышно кенешлэн ёзэтъёсыз ужазы куто ини. Кылсярысь, Сюмси ёросысь удмурт нылкышноос мугорез кыдатонлы сӥзем проект кылдытӥзы. Ӵектосэ пырисько гуртъёсысь тямыс нылкышно клубъёс. Спортэн эшъяськон сыӵе темаез вал. И со таиз ар кинолэн арез, соин ик «Пуктӥськом кино» нимаськиз со фестиваль. Куас бодыен но возьматӥм, кызьы ветло, куас бодыен ветло кышноос, кызьы тумошо ӵошатсконэ но пыриськизы соос. И бератаз эмъюм турынэн чай юим. Туннэ удмурт нылкышно движениен кылдытэм тросэз проектъёс: нылпиослы чаклам шудон корка, бадӟымъёслы табань клуб — вӧлмемын но ужало тросаз ёросъёсын. Каллен улонэ пыӵало выльёсыз но. Соос пӧлын «Удмурт кыл муниципал кылдытэтъёсын» грант утэм ӵектос. Та проект улсын 97-тӥ школаысь Ижкарысь, Хохрякиысь, Пургалась пиналъёс, нырысетӥ классэ мынӥсь пиналъёс дышето удмурт кылэз. Та туж пусйымон, малы ке шуоно, нырысетӥ классэ мыныку ик пиналъёс удмурт кылэн ке пумисько, удмурт кылэз ке дышетыны кутско, соослэн удмурт кыллы гажанзы, тунсыкъяськонзы тросгес но тросгес луэ. Огазеяськонлэн валтӥсь ужпумъёсыз озьы ик кылё: анай кылмес утён, сое пиналъёс пӧлы вӧлмытон. Ӵапак семьяын, нылпи садъёсын та ужпумлы эшшо но бадӟым саклык висъяно, пусйиз «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова. Матысь аръёсы Нылкышно кенешен кивалтыны люкаськемъёс нош ик оскизы Надежда Степановалы. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт калык крезьгуро инструментъёсты лэсьтыны дышетозы туннэ Ижкарын. Чеберлыко киужъёсъя элькун центрын солы сӥзем семинар ортчоз. Крезьгуро инструментъёс лэсьтонэн тунсыкъяськисьёс берло дыре шаерамы трос луизы. Соослэн тыршеменызы удмурт барабанэз, дамбырез, кубызэз, пӧртэм пумо шалтыртӥсь инструментъёсты али ӵем адӟыны но кылыны луэ. Сьӧлтаысь кибашлыослэн юртазы крезьгуро инструментъёсты лэсьтонъя нимысьтыз проект но ужаз. Табере крезьгуро инструментъёсты уже куто ини Сьӧлтаысь искусствоосъя школаын. Элькун семинар та ужез эшшо но азинтыны юрттоз, оско ӧнерчиос. «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс «Радиомания» Россия вожвылъяськонын нимысьтыз данъетэн пусъемын. Йӧскалык культураез азинтон понна зарни микрофон сётэмын «Эктоника» ӵектослы. Пусъёмы, талэсь азьвыл «Радиомания» конкурсын ӟуч кылын гинэ потӥсь программаосты пусйылӥзы. Специальный приз жюри получает радио «Моя Удмуртия» за продвижение национальной культуры в радиоформате. Я хочу, с вашего разрешения, поприветствовать вас на языке нашей радиостанции, на удмуртском языке. Ӟечбуресь, гажано эшъёс! Тау бадӟым тӥледлы ваньдылы! Сцена вылысен зарни микрофонэз кузьмазы Влад Горжаклы, «Эктоникалэн» продюсерезлы, но Олеся Полатовалы, кырӟасьлы-эктӥсьлы. Мукетъёсыз — Пётр Пушкин, Алексей Анкудинов, Павел Поздеев, Вероника Ваулина но трос мукет артистъёс Москвае лыктыны ӧз быгатэ. «Эктоника» ӵектос ялан ужа, котькуд шутэтскон нуналъёсы элькунысь каръёсы но ёросъёсы шулдыръяськон ӝытъёс радъяны ветло. Пусйымон, Москваысь жюри удмуртъёслы паймиз. Открыли, наверное, новый мир удмуртский. Может, для них вообще он заканчивался всегда на «Бурановских бабушках», то сейчас они знают, что есть проект «Эктоника», что есть, и это занимаются молодые люди, что самое главное для нас, что это делается для молодёжи, для развития национальной культуры. Тямыс ар талэсь азьло «Эктоника» радиопрограмма гинэ луыса кылдӥз. Бӧрысь кылдӥз луонлык выль кырӟанъёс, ремиксъёс гожъяны, репертуарез ялан выльдыны. Пумен егит крезьгурасьёсты ёросъёсы ӧтчаны кутскизы. Озьы кӧня ке ар ӵоже «Эктоника» быдэс ӵектослы пӧрмиз. Радиоэфир, кыкетӥез — концертъёсты радъян. Концертъёсты огшоры гинэ ик ӧвӧл, ми ужаськомы именно благотворительный концертъёс бордын но. Со сяна выль кырӟанъёсты кылдытон, выль кырӟасьёсты сцена вылэ поттон, выль нимъёсты усьтон. Вот со ласянь но озьы ик бадӟым уж нуиське. И эшшо одӥгез паськыт ӧр — со удмурт шулдыръяськон ӝытъёс, именно удмурт дискотекаосты ортчытон. Мукет ужан ӧръёсы выжон радиопрограммалы ӧз люкеты. Азьло 2 час гинэ ке кыстӥське вал «Мынам Удмуртие» радио пыр «Эктоника», али 3. Луысал тросгес час ӵоже, пусъё егитъёс. Та вакытлы 500 пала чебермам но чылкак выль кылдытэм кырӟанъёссы лыдъясько, дасо пала выль видеоклипъёс лэсьтэмын. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Ӟеч луэ, нуналды пайдаё мед ортчоз.